ifokkogi carana maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Aga nasa amurena? Makkedai, narekko tungke-tungke mutolana iyatu pakeammu, setiap engkau ganti pakaian, maka bacalah zikir ini tiga kali dalam hati. Pakassekeki pemeng, aga naseng, narekko tatolai pakeatta, tatolai pakeatta na, aja lalo na engka mappettu atimmu baca iye sikkiri'e, wekka tellu makkoling. Aga bacana? Hadirin sidang jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada loni mai pangoloi ati kuetopaha lanro aleta sikira-kira makkasiallo ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkanna mofa nafinrengekki sunge malampe, engkanna mofa nawerekki kesempatan Puang Allah Ta'ala untuk tuo ri lebo'na iye tanae. Nasaba siagai egana to rifancajinna Puang Allah Ta'ala hari ini dipanggil menghadap oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan detik ini, nasaba iyatu tau mate, setiap detik ada orang yang dipanggil menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pada lebba iyatu muttama'na, iya messu'na nafase'ta fole ri tubutta. Setiap kali kita bernapas, setiap kali kita menghembuskan napas itu, ada ruh yang dipanggil menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitalah orang yang paling beruntung, salah satunya di antaranya ruh yang masih diberikan kesempatan untuk hidup. Jadi, selama engka mopi massiddi lanro aleta sibawa nyawata, engka laloki pakkegunai maladde, maraga carana pakkeguna iyaro atuongetta, iyanaritu rifake makkasiallo ri Puang Allah Ta'ala. Aja'ki naompo nawa-nawa ri pallawangetta makkeda, samanna sedding de nabati-batika Puang Allah Ta'ala. Samanna sedding iyaro Puang Allah Ta'ala de nawerekka iya engkai fuminasa. Jamaah dirahmati Allah. Uppanna-uppanna idi rufa tauwe, namompo nawa-nawa ri pallawangetta pada lebba iyaro nawa-nawae, berarti madodong mofa teppetta. Kalau kita meminta, marello duakki lo ri Puang Allah Ta'ala, natakko nawerekki Puang Allah Ta'ala iyaro agaga rifuminasai, berarti rettokeri lang atitta makkada, memang Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pemberi. Puang sewwae iya engke mabbere Puang Allah Ta'ala. Tapi kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mengabulkan, de nawerekki Puang Allah Ta'ala iyaro agaga rifuminasai, rettoketto ri laleng atitta makkada, oh, melo inaffita Puang Allah Ta'ala makkada, degaga makuasa ri lainna. Ternyata idi rufa tauwe malemmaki. Degaga faulletta. La haula wala quwata illa billah. Jadi narekko engka agaga tellau na de nawerekki Puang Allah Ta'ala, tafaresi makkada, oh, melo iyaro Puang Allah Ta'ala napitang makkada, elena maraja kuasa nennia idi rufa tauwe malemmaki ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya kita manusia hanya mampu berikhtiar, hanya mampu berusaha. Hasilnya, Puang Allah Ta'ala pattentu. Agi-agi nafelo Puang Allah Ta'ala, iyanaro diterima. Kalau kita sudah mampu memasuki tahapan ini, maka kita sudah naik derajat kita. Menre onroatta ri sesena Puang Allah Ta'ala iya. Iyaro Puang Allah Ta'ala masseru akkamase. Rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu selalu ditebar. Nekia biasa mitu de nalettu. Ina pakkutana maraja makkeda, "Magiro pammasena Puang Allah Ta'ala mabiasa de nalettu lo ridi? Kenapa tidak sampai?" Karena ada yang menghalangi. Pada lebba tu iye essoe, Pak, mappamula ele bosi. Selalu hujan. Kira-kira iyaro ripahangi ga makkeda pajai pellang essoe? Apakah kita memahami ketika hujan turun, ketika mendung, marellungi? Iyakini ga makkeda pajai maccahaya matanna esso? Matahari berhenti bersinar. Nigi-nigi tau pahangi makkeda pajai maccahaya, matahari itu berhenti bersinar, berarti salah iyaro pemahamanna. Magi nasala? Biasa ladde'ni tu, bicaraki misal mattelepokki sibawa keluargata, misalnya kita di Sereang, engka keluargata ko Jakarta atau engka keluargata ko Sumatera, kita telepon. Makkedaki, "Bosi mato gaga ko tu?" Aga naseng, "Dena bosi. Tapi ko kampotta bosi." Kenapa di sini hujan, di sana tidak hujan? Nasaba dalam teori ilmiah itu, ilmu pengetahuan alam, ketika di atas itu awan sudah mengandung air terlalu banyak, kemudian ada angin yang meniup, maka datanglah hujan. Ampai nahalangi iyaro cahayana matanna essoe. Tapi matahari itu tidak pernah berhenti bersinar. De nangka paja maccahaya ero matanna essoe. Makkotoparo pemeng, pammasena Puang Allah Ta'ala iyatu selalu diberikan setiap saat, setiap detik. Neke biasami de nalettu ridi, ada yang menghalangi. Salah satu yang menghalangi rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai kepada kita, iyanaritu dosai. Makanya Rasulullah itu mencontohkan, aga nafaggurungekki Nabitta, ifemegai toba ri lalenna siesso siwenni, memperbanyak membaca kalimat istighfar. Iyaro Nabitta de nangka nayawana iro 70 lalenna siesso siwenni, melo addampeng ri Puang Allah Ta'ala, membaca kalimat istighfar, astagfirullahaladzim. De nangka nafaja iro. Narekko meloki mita iyaro Nabitta, to degaga dosana. Kenapa Rasulullah tidak ada dosanya? Maksum. Rasulullah itu terjaga. Nanawa-nawai lagi Nabitta makkada melo pugau anu masala, degaga nangka engka nawa-nawana ero Nabitta makkada pugau anu masala. Beda kita. Mabbiasa moto mannawa-nawaki makkada meloki pugau anu masala, tapi ke de natteru. Rasulullah itu membayangkan saja tidak pernah. Apalagi pugau i resengnge atassalang, apalagi pugau resengnge dosa. Narekko Nabitta lagi tau degaga dosana, namega toba'na ri Puang Allah Ta'ala, berarti idi umma'na harus lebih daripada itu. Lebih megapi tobatta idi dibandingkan Nabitta. Kenapa? Karena Rasulullah tidak pernah melakukan dosa, Rasulullah tidak pernah bermaksiat, sementara kita setiap saat, setiap detik, degaga jagaiki, degaga lawaiki untuk pugau resengnge atassalang. Na iyatona mancaji syarat, Pak. Iyatona mancaji syarat, Bu. Narekko meloki tama suruga, iya mancaji syarat. Jadi orang masuk surga itu syaratnya bersih dari dosa. Bukan karena banyak melakukan ibadah. Jadi napattamaki to Puang Allah Ta'ala ri suruga pammasena, tania makkada mega pakkasiatta, nakia degaga dosata. Nasaba narekko meloki pasiangke'i, pakkasiang engka ripugau esso wenni, de nasiumpu sibawa pappenyamenna Puang Allah Ta'ala engka nawerekki. Tidak seimbang. Makanya ibadah yang kita lakukan itu, ripugau riasengnge pakkasiang ri sesena Puang Allah Ta'ala, untuk mencari rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk lolongeng rio rennunna Puang Allah Ta'ala. Nah, salah satu yang ketoi ri furennu, salah satu orang yang diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya lolongeng riona Puang Allah Ta'ala, iyanatu tau degaga dosana. Makanya itu yang diajarkan. Duang rupa tu, engka lafalenna tobae, engka gau'na tobae. Jadi, pakkasekeki pemeng, iyaro tobae duang rupa tu, engka lafalenna, engka gau'na. Na iya lafalenna, iyanaro mabiasa rifuada makkeda, "Astaghfirullahaladzim." E Fuang, taddampengi dosaku. Ai lafalenna ero. Gau'na iyaro mabiasa rifugau nasaba sempajang. Makanya dalam tuntunan agama itu ada yang disebut sholat sunnah taubat. Massempajang sunnah taubatki. Gau'na toba e senna ero. Tapi kita dikatakan benar-benar bertaubat narekko ibelaini iyaro anu fura rifugau. Kalau kita sudah menjauh dari apa yang kita pernah lakukan, kemaksiatan yang pernah kita lakukan, dosa-dosa yang pernah kita lakukan, kita sudah jauh dari situ. Ini yaseng toba sitongenna. Nah, untuk latihan, perbanyak membaca istighfar, dan sebaik-baiknya itu, narekko maistighfar ki tu, Pak, Bu, makanja narekko ripattungkekeng lanro aleta. Aga riaseng ripattungkekeng lanro aleta? Akko matatta maega dosana, narekko tabaca astaghfirullahal azim, narekko tabaca astaghfirullahal azim, niatkan untuk mata. Narekko matata mega dosana. Narekko limatta mega dosana, bacai astaghfirullahal azim, niatkan untuk tangan. Niakangngi untuk limatta. Narekko timutta maega dosana, taniakangngi ero kalima istighfar e nasaba untuk timutta. Dauccilitta mega dosana, taniakangngi iyaro kalima istighfar e untuk dauccilitta, dan seterusnya. Ipattungkeke lanro aleta, pegai-pegai taseng marota iyaro lanro aleta, taniakangngi ero kalima istighfar e untuk ero lanro aleta. Pada matodi tu idi paggalungnge. Pada matodi tu idi paggalungnge, narekko poleki galungnge, de tu nayamana pakeatta mabbungka. De tu nayamana pakeatta mabbungka. Kegai pakeatta, iya kaminang marota, iyanaritu sularatta. Nasaba elena bersentuhan langsung dengan lumpur. Siruntu'i rota'e langsung ero sulara'e. Tapi wajutta iyapatu nakenna bungka narekko rifanonno-nonno i lanro aleta. Makkotoparo memang iya narekko pakeki topi-topi, belum tentu dia terkena lumpur. Narekko massessani idi makkunraie, sisala tu bateta sikai sulara engke mabbungkae, nasibawa sulara iye de namabbungka. Narekko isessa sulara'ta, tentu bagian koro yawa ipakanjaki sikana, itaro masika. Tapi bagian-bagian yase, sisala tu bateta sikai. Makkotoparo matu ko isabungi. Magi nasaba koriko minang marota. Ipalesu ko lanro aleta iye, ipalesu ko lanro aleta. Kegeta selanro aleta kaminang mega dosa napugau, iyatonaro taniakeng untuk puade kalima istighfar e. Narekko biasani ripugau iye, itambaisi. Nah, tadi kita baca istighfar, lafalenna tobae. Gau'na tobae kita sholat sunnah taubat. Kemudian engka pakasse'na, penguatnya. Sempajanna tau tobae. Nah, silaingeng tu sempajang toba sibawa sempajanna tau tobae. Aga riaseng sempajang toba, pugauki sempajang nasaba meloki tobakengngi ro dosata. Tapi sempajanna tau tobae, purani toba, melosiki pugau'i sempajang sunnae. Sempajang sunna aga senna ero? Salat sunnah awwabin. Salat sunnah awwabin. Iyana mabiasa ripugau'e narekko purai massempajang mangaribi tau. Minimal dua rakaat. Salat sunnah awwabin ini. Sebanyak-banyaknya tidak dibatasi. Narekko purani massempajang sunna mangaribi, purani massikkiri, weddinni tabacai. Sudah boleh kita melakukan ini. Aga fadilana, nigi-nigi tau Pannennungeng, nigi-nigi tau pugau'i sempajang sunnae, meskipun dosanya seperti buih di lautan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak tega kalau dia tidak memaafkan dosanya itu. Muni pada egana busa-busa ri tengngana tasi'e, massanra. Na de' taulle bilangi, tapi narekko tupugau'i iya sempajang sunnae, naddampengi Puang Allah Ta'ala ri dosata. Luar biasa. Ampe tu idi, Pak, Bu. Paggoncinna, aja' kammaki na engka mita mapaccingi aleta. Ero paggoncinna. Nigi-nigi tau nita mapaccingi alena. Pakassekiki, Pak. Nigi-nigi tau nita mapaccingi alena, bahkan nita mariawai padanna rupa tau, nita mega dosana padanna rupa tau, sementara alena sendiri de' nangka nagiling, de' nangka naccammi-cammi tangngai alena, ternyata maegapi dosa napugau, iyana tau kaminang nacacca Puang Allah Ta'ala. Makanya kembalikan kepada diri kita. Harusnya kita itu selalu husnuzon. Narekko mabbicara dosaki harus selalu husnuzon. Aga riaseng husnuzon? Aja'ki na engka mapettu ri paringeratta makkada mapaccinna pole ri dosae. Uppanna idi rupa tauwe, nattokeng ri laleng atitta makkada mapaccinna pole ri dosae, ina mabiasa maccapa-capae, ina mabiasa nacapa-capai pakkasiang lao ri Puang Allah Ta'ala, ina mabiasa nacapai dosa baiccu'e, gangkanna dosa baiccu'na silonjo-silonjo, gangkanna mabbulu. Makanya jamaah dirahmati Allah, sikessi-kessinna idi iye. Ini yang paling minimal. Paling minimal narekko tissengngi atassalatta. Yang paling minimal narekko tissengngi atassalatta, muni de'pa tulle parekai aleta, tapi tisseng aleta makkada salai agagae. Paling minimal itu level 1. Rajulun yadri annahu la yadri. Paling minimal ini narekko engka aga-aga tajama, atau engka atassalang tapugau, taissengngi makkada nusalai. Meskipun kita belum mampu berhenti dari itu. Muni de'pa tulle pappesoi iyaro pugaui anu masalae, yang penting taissengngi makkada nusalai iyaro. Nasaba uppanna-uppanna idi rupa tauwe, anu sala namako rifugau, nariaseng mopi cocok, iyana bahayai. Tapi sikessi-kessinna idi, narekko taissengngi anu madecengnge, nadeceng to tafugau. Nah, inilah tingkatan tertinggi kata anre gurutta Imam Al-Ghazali, "Rajulun yadri annahu yadri." Sikessi-kessinna narekko taissengngi decengnge, tapugau toiro madecengnge. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada zikir perisai, zikir pelindung, zikir untuk lawai lanro aleta untuk pugaui anu masalae. Ini diajarkan oleh anre gurutta Syekh At-Tustari. Syekh Tustari ini salah satu ulama besar, ulama pattasawuf. Ternyata iye sikkiri engka natarima pole ri amurena. Jadi diajarkan oleh pamannya. Saat usia 3 tahun, jadi mappi umuru 3 taung anre gurutta Syekh Tustari, narekko tengnga benniwi biasa nita amurena moto, gangkanna moto to iyalena. Engka nengka wettu moto'i anre gurutta, Ifadangngi ko amurena makkeda, "Atinrono, Nak." Tapi de' tomana matinro. Selalu seperti itu. Kalau pamannya bangun, dia juga bangun. Moto toi. Gangkanna makkedai, amurena iye, "Atuda bawammo ga mattangnga, adega mumassikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala." Makkedani, Imam Tustari atau Syekh Tustari, "Kaifa nadzkurullaha?" Fokkogi carana maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Aga nasa amurena? Makkedai, narekko tungke-tungke mutolana iyatu pakeammu, Setiap engkau ganti pakaian, maka bacalah zikir ini tiga kali dalam hati. Pakassekeki pemeng, aga naseng, narekko tatolai pakeatta, tatolai pakeatta na, aja lalo na engka mappettu atimmu baca iye sikkiri'e, wekka tellu makkoling. Aga bacana? Allahu ma'i, Allahu nasirun ilayya, Allahu syahidi. Iyaro nasuro bacai. Allahu ma'i, Allahu nasirun ilayya, Allahu syahidi. Baca dalam hati. Zikiri iya pabbere, zikiri ati. Nasaba engka to zikiri nattokel lila. Tapi yang diajarkan ini adalah zikirnya hati. Makkedai amurena, aja murampe, aja mufoi, tapi bacalah dalam hati zikir itu. Gangkanna iya Syekh Tustari, dia mengamalkan itu selama tiga malam. Nafadassi amurena, makkeda engkana, tuli pake iya zikiri e. Saya sudah mengamalkan ini. Makkeda amurena, sekarang kamu tambah ini, baca tujuh kali setiap engkau ingin tidur. Baca wekka pitu iya tungke-tungke melomu matinro. Aga bacana naero? Allahu ma'i, Allahu nasirun ilayya, Allahu syahidi. Ulangi sampai tujuh kali. Allahu ma'i, Allahu nasirun ilayya, Allahu syahidi. Aga memang bettuanna iya sikkiri'e? Allahu ma'i, Allah bersama saya, sibawaka Puang Allah Ta'ala. Allahu nasirun ilayya, naitaka Puang Allah Ta'ala. Allahu syahidi, Allah menyaksikan saya, nasabbika Puang Allah Ta'ala. Apa yang terjadi? Setelah Syekh Tustari usianya 3 tahun saat itu membaca, mengamalkan zikir ini, makkedai, samanna seddi engka aga-aga urasaka, de' nangka urasakangngi sebelumna liwa' nyamenna. Napadangngi ro amurena, aga naseng, "Ihfadz hadza, jaga lalo iyatu." Makanya jamaah dirahmati Allah, narekko meloki najagai Puang Allah Ta'ala untuk bugo riasengnge dosa, kalau kita ingin selalu disinari dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka rutinlah, maka bacalah ini setiap malam. Wekka pitu narekko melo'ni matinro. Engka to tu tau mega tu baca-bacana rekko melo matinro. Baca juga itu. Aja talipessangi, tatambaimi. Iya mabiasa itu iya paggurungekki, misalna, narekko meloki jagai aleta fole ri guna-gunae, kalau kita ingin jaga tubuh kita dari guna-guna, mabiasani tu ipagguruki makkeda, bacai Ayatul Kursi. Nah, kalau kita diajarkan baca Ayatul Kursi, kan isuroki pallafalengi. Allahu la ilaha sampai terakhir, kemudian ditiupkan. Mappamula cappa wiluatta lettu cappa ajeta. Kan ipallafaleng iyaro. Faedahnya, nigi-nigi tau baca iye Ayatul Kursi tungke-tungke melona matinro, nasappuru'i mappamula cappa wilua'na lettu cappa ajena, pura de'na kenna sihere itu tauwe. Setan jin itu tidak akan mendekat. Tapi ero mallafaleng. Mallafaleng. Yang diajarkan oleh anre gurutta Syekh Tustari ini, de' narifallafalengi, tapi etto atitta mi rifake. Ufakkulingekki pemeng. Aga ribaca, "Allahu ma'i, Allahu nasirun ilayya, Allahu syahidi." Ulangi sampai tujuh kali. Insya Allah najagaki Puang Allah Ta'ala iyatu. Allah akan menjaga kita, Allah akan menyinari kita dengan rahmatnya. Bahkan itu, ya engka to pannennungeng baca zikiri e, dia akan selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu merasa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi je na biasaki na engka gau bawangngi padatta rupa tau. Magi je na engka tau ceko-cekoangngi padanna rupa tau. Magi na engka paggalung na peca-peca pi tau galunna. Magi na engka pabbalu na kura-kura timbangenna. Magi na engka punggawa maceko-ceko. Kenapa? Karena dia khilaf. Karena dia terlepas dari pengawasannya Allah. Mapettui parengngeranna ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, mapettui parengngeranna pole ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, uppanna-uppanna idi rupa tauwe na de' tomma napettu parengngeratta ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah tajjaga gitu. Kita akan terjaga dari melakukan maksiat ini. Nah, ampe itu isuroki tuli magguru. Nah, salah satu wasilah, salah satu media yang diadakan oleh pengurus masjid kita adalah pengajian rutin seperti ini. Ini matanre ladde angke'na iye majelis tapa. Iye majelis iye nasappa malaika'e. Allah akan meninggikan derajat kita. Napenre itu kedudukatta Puang Allah Ta'ala, sabari acarata iwenni. Kita termasuk dari ayatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Kita termasuk itu, Allah akan meninggikan derajat orang-orang yang beriman. Allah akan meninggikan derajat orang-orang yang berilmu. Magi nama biasa sitottongi teppe'e sibawa paddissengengnge. Nasaba narekko teppe de'i gaga paddissengengnge, makurangi angke'na. Tapi narekko teppe'e engka paddissengeng, matanre angke'na. Makkotoparo pema narekko paddissengeng de'i gaga teppe, iyatona tu mabiasa nalari sala tauwe. Nasaba paddissengeng bawang nappunnai, de'gaga teppe, makanya Allah menggandengkan ini. Allah meninggikan derajatnya orang yang beriman dan derajatnya orang yang berilmu. Jamaah dirahmati Allah, kita kembali tadi melihat yang paling penting itu tasadari aleta. Kadangkala juga itu dalam masjid saja ini biasa kejadian. Biasa kejadian, naseng ladde'ni alena tongeng nakia, paddissengenna de'pa naddapi. Saya pernah mengalami ini, Pak. Contoh ini, contoh. Engka nengka wettu massempajang mangaribi ka. Saya sholat maghrib. Kebetulan saya imam. Kebetulan saya imam. Setelah saya mengambil rakaat kedua, purani wala rakaat kedua, Ibu, purani wala rakaat kedua, Pak. Yasengngi di rupa tau mabiasa ladde'ni takkalupa. Magi nengka wallupai mattahiyat pertama. Saya lupa tahiyat pertama, Pak. Akhirnya saya berdiri, tettokka. Kan ko engka tau takkalupa, mapparingerrangngi. Sehingga iyaro monrinna imangnge mapparingerrangngi makkeda, "Subhanallah." Mappikkirikka, "Aga iyaro? Oh, saya lupa ambil tahiyat pertama. Wallupai mattahiyat pammula." Nakia Pak Bu, wettukku riparingerrangi makkeda, "Subhanallah," saya tidak duduk. De' utudang. Naulangisi pemeng iyaro monrikku, Pak. Makkedasi, "Subhanallah." Tambe-tambe sedde anunna, nadana. Nole makkedaro kapang, de' kapang nengkalinga imangnge. Padahal wengkalinga. Tapi wettunna makkeda, "Subhanallah," yang kedua, de'pa utudang, Bu, de'pa utudang, Pak. De' utudang. Naulangisi pemeng, "Subhanallah." De' utudang. De' utudang. Gangkanna natambaipi, "Subhanallah!" Baik. Nagerra imangnge. Kira-kira, Pak, Bu, purani tagerra imatta gara-gara takkalupai. Apa ya purana igerra? Magi de' utudang, Pak, Bu? Kenapa saya tidak duduk? Nasaba upahangi madeceng rokonna sempajangnge. Itona parellu magguruki, Pak, Bu. Harus perlu taisseng rokonna sempajangnge. Mani tu massempajangki esso-esso tapi de' tapahangi rokonna, kadang-kadang ada salah satu rukun yang kita tinggalkan maka tidak sah. Tapi kalau sunnahnya kita tinggalkan, itu tidak apa-apa. Tahiyat pertama itu hukumnya sunnah. Sunnah ab'ad asenna. Dalam sholat itu ada dua sunnah. Sunnah ab'ad maksud saya, ada dua. Yang pertama tahiyat awal, yang kedua kunut. Jadi narekko tettonni, natallupai mattahiyat pertama, mallempuni lekketta, aja'ni tanonno mala tahiyat pertamae. Karena kita sudah pindah gerakan. Sudah pindah gerakan. Apalagi iyaro sunna'mi tatettang. Beda persoalan narekko sitengnga mopi, sitengnga mopi tettotta. Maka duduk kembali. Tapi narekko sillempuni lekketta, muni maga batena jamai gora subhanallah, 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 aja tatudang. Kenapa? Karena itu sunnah. Itona memang biasa. Purana massempajang tauwe. Mannoko-noko. Aje puimangi ipadang makkeda subhanallah de' mena nengkalinga. Maruka to makkunrai. Iya. Magi je na tu de' tatudang ona na dari tahiyat e. Harus tapaham maka ternyata iyaro itettangnge, iyaro de' ifugau onna ero sunnah. Tapi catatannya, akko sunnah tatettang, sunnah ab'ad maksud saya, itu harus diganti. Harus ditolai. Aga pattolana? Iyanaritu sujud sahwi. Nah, sujud sahwi pattolana. Ketika kita sudah tahiyat terakhir, fil alamina innaka hamidum majid. Maka sujud membaca doanya sujud sahwi, subhana man la yanamu wa la yashu. Kemudian kita duduk lagi seperti ketika kita tahiyat pertama. Bagaimana caranya? Duduk iftirash namanya. Iyaro aje abiota itudangi. Kaki kiri itu kita jadikan sebagai bantal, yarega ritudangi. Kemudian kita duduk, kemudian kita sujud lagi, membaca subhana man la yanamu wa la yashu. Baru kita salam, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Makko matoro pemeng, narekko takkalupai imangnge malai kunnu'e, na takkala sujudni imatta, aja na tapassa imatta untuk tettong. Apalagi idi iya makurang pahangnge, ritana imangnge de nakunnu, kunnuki calaleta, ibaca, "Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait." Allah mabbere sellengi ma, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Berarti messuki, selesai imangnge na depa tepura sujud idi gara-gara aga, gara-gara kunnuki maka etta. Ikuti saja iman. Narekko purani matu iyaro mattahiyya imangnge, nappaki sibawa sujud sahwi. Nappaki sujud sahwi. Tapi narekko iyaro natettangi imangnge rokonna, kayak rokonna itu sempajangnge, Pak Bu, engka baca-baca, engka gau-gau. Nah, engka baca-baca, engka gau-gau. Aga rokonna sempajangnge nomoro seddi? Mannia. Iye niae duang rufa, engka lafalenna niae, engka lise'na niae. Narekko tafalla-falla, misalna tabaca usolli fardha sholati subhi rak'ataini ma'muma lillahi ta'ala, narekko makkecueki, lafalnya niat ini, narekko de tafalai bahasa Arabna, mabbahasa Ogiki jaji to, uniakengngi massempajang subuh duang rakaat karena Allah, lafalenna niae senna iye. Tapi lise'na niae ko atitta monro. Pakasegeki pemeng, silaingeng tu lafalenna niae sibawa lise'na niae, lise'na niae ko monro atitta e. Iyaro mappannessa. Tapi fikih Syafi'i itu, anre gurutta Imam Syafi'i dianggap sangat afdal kalau kita melafalkan ini. Jadi, narekko ifalla-falengngi niatna sempajangnge, afdal, lebih utama dibandingkan tidak dilafalkan. Narekko tettokengngi bawang ati makkada uniakeng massempajang subuh duang rakaat, tidak diucapkan oleh lidah, maka satu pahala kurang. Tapi narekko tafalla-falengngi, berarti talolongi dua. Ero pertama, yang pertama tadi adalah niat. Yang kedua, takabberekki. Takbir ini harus bahasa Arab. Yang ketiga, kita membaca Fatihah. Pura ribaca Fatihah, rokokki. Narekko tau magguru massempajang de nafalai subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ajjana tafassessuro baca iyaro agagae. Tidak perlu, karena hukumnya sunnah. Ajana tapassai. Tapi narekko tabacai matanre angke'na, nanti kita i'tidal sami Allahu liman hamida. Kemudian sujud. Narekko de napalai subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, tidak apa-apa. Tapi narekko nabacai, masero lebbi'i. Karena yang rukun itu adalah sujudnya, bukan bacaan sujudnya. Duduk di antara dua sujud, narekko de tapalai Rabbighfirli warhamni, maka cukup melakukan gerakan duduk, sujud lagi, tettosiki pemeng. Kemudian sampai ruku, kemudian i'tidal lagi, sujud lagi, duduk di antara dua sujud lagi, kemudian tahiyat. Ko mattahiyaki, dua mitu koro baca-baca wajib. Muni maga lampena bacata narekko mattahiyaki, tapi de igagai duae baca-bacae, pura dena tarima, pura dena nassa itu sempajatta. Aga iyaro? Nomoro siddi syahadae, nomoro dua salawae. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muni iye tabawa tabaca, meskipun hanya ini yang kita baca, kemudian kita salam, yasenni massempajang. Kemudian salam itu yang wajib adalah satu kali. Assalamualaikum warahmatullah. Ampai Pak Bu, narekko engka tau, biasa makkunraie. Ampai narekko engka tau melo'i massempajang, natappa melo toi mettu, puraponi majjenne. Khususna makkunrai, biasa makkunraie narekko purani mabbedda, purani mammikke. Samanna sedding nanennengi ladde ro bedda'na narekko majjenne'i paimeng. Narekko melo'i mettu natahang. Natahangi ro wettu na gangkana nacifi-cifi. Allahu Akbar. Masessa natahang wettuna. Roko ditahan. Sujud ditahan. Duduk di antara dua sujud ditahan. Gangkanna mattahiyat natahang ladde'ni. Gangkanna purana nabaca, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullah." Cappa'na bere sellenna, tappa mettui. Tu. Sudah dianggap selesai sholatnya. Jadi, riasenni tu pura massempajang, meskipun setelah salam pertama tadi kentut, karena salam kedua adalah sunnah. Nah, salam kedua adalah sunnah. Jadi, kodiro parellunna paddissengengnge, muni engka teppe narekko degaga paddissengeng, biasa ladde mappangewa tauwe. Narekko rokonna, kalau rukunnya ini yang ditinggalkan imam, ketentuan yang wajib ini ditinggalkan imam, maka wajib iriparengngerangi, wajib naccinro lagi. Misalna, massempajang loro atau massempajang asara. Iye dua sempajang onronna imangnge takkalufa. Biasa ladde tu sempajang loro sibawa sempajang asarae, onronna imangnge takkalufa. Biasa to tellung rekang minala, biasa to lebbi, pagena limang rekang. Biasa. Magi narekko imatta, iritai imatta massempajang loro, tapi kita yakin ini. Kita yakin makkeda, samanna sedding imangnge limang rekanni nala iya. Iparengngerangi. Subhanallah. Tapi imatta de nakedo. Magi de nakedo imangnge? Nasaba yakittoi makkeda cocoi. Yakitto makkeda cocoi. Tapi idi makmungnge yakitokki. Makkeda imangnge keliru. Maragani carana narekko mappangewangi imangnge sibawa makmungnge, na rokonna je. Rokonna. Makkeda anre gurutta Syekh Majdi, anre gurutta Syekh Majdi makkedai, narekko idi makmungnge pura rifarengngerangi imangnge makkeda, limang rekanni je tu sempajang loromu, limang rekanni je tu, na de namelo tudang imangnge, ada dua perbuatan yang boleh kita lakukan. Yang pertama, itolai niatta mancaji munfaridan ataukah lepas dari jamaah. Setelah itu kita lihat imam berdiri, kita duduk, mengambil tahiyat terakhir, kemudian kita salam. Boleh. Nekia leppe'ki fole ri berejamaah. Cara yang kedua, ritajengi imangnge. Narekko imangnge yakingngi makkeda patanrekang, tapi idi makmum yakingngi makkeda limanrekang, itajengi imangnge selesai, kita tahiyat bersama, kemudian kita salam setelah imam salam, maka kita dianggap menyelesaikan jamaah. Idi mani bawang. Narekko masitta-sittaki, messuni pole berejamaah. Tapi narekko de'to, meloki lolongi appalanna berejamaah, tajengi imatta mabbere selleng. Napaki sibawa. Boleh, kedua cara ini boleh. Nah, sebaliknya, akko idi makmungnge iparengngerangi imangnge makkeda, "Subhanallah." De nakedo imangnge. Gangkanna mompo nawa-nawa makkeda, mompo nawa-nawa ri fallawangetta, "Iya'garo sala, imangnge ga sala?" Maka makmum ini harus ikut imam. Uppanna-uppanna bata-bataki fura rifarengngerangi imangnge makkeda, "Subhanallah," tapi de nakedo imam, ragu-raguki, maka kita harus ikut imam. Sebaliknya, akko naparengngerangki makmungnge makkeda, "Subhanallah," tappa idi imangnge mompo nawa-nawa. Lebbi tongeng gagaro yarega de, maka imam ikut makmum. Kemudian jamaah dirahmati Allah, catatan pentingnya, narekko engka kejadian ko masijitta, takkalufa imangnge atau magi-magi koro kejadiangnge, lettu tomi bawang masiji'e tu bawang icarita, purani mabbere selleng, dena gaga wedding pembahasan iyatu, apalagi maggosipki saliweng. Icarita-carita onna imakko takkalufai, dena nawedding ricarita. Dena wedding carita. Selesai di masjid, di luar tidak boleh lagi dicerita. Tapi engka tu sewwa-sewwa, engka nengka tu wedding ricarita. Kalau misalnya imangnge tellunrekammi nala sempajang loroe, mabbere sellenni imangnge, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Gilingi massikkiri, "Astagfirullahaladzim, astagfirullah," giling. Ikebbi imangnge, tapi aja tamabbicara. Ikebbi imangnge makkeda, "Mappi tellunrekang onna tu." Ikebbi mi imangnge makkeda, "Mappi tellunrekang." De nawedding mabbicara. Uppanna-uppanna mabbicara makkeda, "Ko imang, sirekappi." Rusak sempajatta itu. Rusak. Uppanna idi parengngerangi imang, makkeda tellunrekang sirekappi, maka kita berdiri walaupun sudah salam. Walaupun sudah ditutup, makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," tapi isadari makkeda kurangi sirekang, langsung berdiri ambil satu rakaat. Kemudian sama seperti tadi, tutup dengan sujud sahwi. Makkiro. Jadi ampai itu sebenarnya engka wakkele'na imangnge harus selalu monro ko monrina. Tassakkai bacana imangnge, iro wakkele'na bertanggung jawab. Rusak i jenne'na imangnge, ileng tanggung jawab. Engka mo gaje tange'na masijitta monri. Mabahaya tu narekko degaga tange'na ku kiri kanan. Niga namissengi mettu imatta, rusak i jenne'na. Na degaga nola messu. Narekko mettu imang rusak jenne'na, maka orang yang di belakang itu gantikan jadi imam. Aru maka watatu. Ko iro monrinna sebelah kanan, itu yang wakil pertama. Tidak mampu, maka wakil kedua sebelah kiri. Nah. Ko mapparingngerrakki tu, Pak, Bu, monri maneppi idi koro mabelae, aja na idi mabelae gora, "Subhanallah, subhanallah," sigora-gora, siddimi ya monrinna. Imi ko takkalufa te iyaro, ai, nasaba, ai. Ataukah idi oroane takkalupa manekki? CDP, Bu, CDP. Ini yang terakhir. Atau idi oroane takkalupa manekki? Maka perempuan yang harus mengingatkan. Maraga carana makkunraie mapparingngerang. Aga naseng Nabitta, "Idza nabakum ahadun falyusabbihur rajul wal tusaffikun nisa." Narekko idi urane mapparingngerang, subhanallah, idi makkunrai mapparingngerang, mattepuk tangakki, mappaleppa. Tapi, Bu, tabe, narekko mappaleppaki taparengngerangi imangnge, aja laloi tapappada-pada imatta ri wettu mappaleppata molli pabbalu kaju. Magi makkunrai narekko molli pabbalu kaju tu pabbalu bale? Bale! Eh, bale! Aja tapaleppaki mata. De nawedding. Bahkan itu ko makkoli-koling iye, itu bisa membatalkan sholat. Caranya bagaimana? Hanya satu tangan yang boleh gerak. Mappakkumihi. Mappakkumiro, tawekkudumi, istirahat siki. Uppana wekka tellu, maddusa iko sempajang. Kemudian, narekko dena sempa ye lima biota, maka boleh tepuk paha. Paha ditepuk. Pada mui. Tapi iyapa tu napparingerrang makkunraiye, narekko takkalufa maneng urane. Iya. Nasaba pura, Pak, kejadian di tempat saya, massempajang leppereng, massempajang sunna lepperekki, na imangnge sirakammi, messu maneng mani manre burasa, nappa sirukka-rukka tauwe, makkeda sirikammi sedding onna. Aro. Denaga kala rukkai makkunrai maccarita, magi mapparingerrang. Jadi, mappakkoro attarette'na, Pak, Bu. Makanya Allah itu meninggikan derajatnya orang yang beriman dan meninggikan derajatnya orang yang berilmu. Nasaba asukkukenna teppe'e narekko engka paddissengeng tapunnai. Nah, saya kira itu yang bisa kami sampaikan, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paling terakhir, narekko meloki jagai aleta fole ri lasa makalellengnge, engka makanja riakkamalakeng agero, narekko meloki minung. Akko meloki minung, usahakan tiga kali tegukan. Tabacai, tataro ko yolona timutta, kemudian baca bismillahirrahmanirrahim. Kemudian teguk satu kali. Palessosi kacai. Baca alhamdulillah. Alasi pemeng, Pak, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Tainusi. Satu kali tegukan. Sampai tiga kali. Ipakkole wekka tellu. Nigi-nigi to makkamalakengngi, makkeda anre gurutta Habib Syekh. Nigi-nigi makkamalakengngi, pura de nakenna lasa makalellengngi itu akko assalenna ma fole ri anre. De nakenna lasa makalellengngi itu tauwe namate, narekko engka makkamalakengngi. Fadilah yang kedua, nigi-nigi to makkamalakengngi, Bismillah, alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah. Ketika dia minum, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu menjaga dirinya dari maksiat selama air itu masih ada dalam tubuhnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.